Noj qab nyob zoo na, hnub no ces peb yuav mus ua teb na. Peb nyob toj siab ces peb yuav mus ua teb os. Hnub no kuv mus nrog kuv tus niam hluas lawv ua teb. Ntawm no yog lawv lub qub tsev, lawv nyuam qhuav rha chaw mus khiav mus lawv tsis nyob lawm na. Peb caij tsheb tuaj rau hauv no. Ntawm no ces yog zaub pob kws thiab zaub ntsuab na, thiab zaub nplooj taub na. Xyoo no lawv tsis nyob qhov no lawm ces lawv khiav ces zoo kawg nkaus li. Ntsia mas ntxim qab tas tas li na. Coj los mus hauv no mas zaub nplooj taub mas zoo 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 tiag lauj. Ntshe yuav txi qe zoo heev na. Koj mus dab tsi? Lub caij no ces muaj muaj kab mob ces los nyob pem toj siab los nrog lawv ua teb xwb, mus tsis tau qhov twg lawm na. Hav pob kws, ub, muaj kab ntau dhau kuv tsis tau khau thiab. No yog zaub ntsuab na. Zaub ntsuab mas mos nyoos tiam sis ob hnub no ces zaub ntsuab twb tsis ntxim noj lawm. Mas tsuj zaub ntsuab lus laws hauv xwb na. Peb mus ua phab teb no puag nrad tuaj ntxhav tiag tiag na. Puag nram cov ntug hav zoov no tuaj lawm. Teb ces me me aiv li no xwb ces ntuj qhuav qhuav tsis los nag thiab ces yuav tau mus ua na. Tuaj ua teb os. Ha, ces me lub qhov muag mog. Mog me lub qhov muag, txhob plaub ne, lub qhov muag zoo tsis pom kev os. Ces me tsis nrog ib meem nyob? Ha, ha. Tus ua puag nram no. Peb Hmoob ces ua teb zoo li no xwb na. Tsis muaj neeg zov me nyuam ces yus txawm zov cov me nyuam zoo li no, txom txom nyem ces yus txawm tau zov me nyuam zoo li no. Tus ntawm no yog kuv tus niam hluas, tus ntawm no yog kuv niam, ho tus ntxhais ntawm no ces yog kuv tus tij laug tus ntxhais. Peb yuav tau ua teb li no thiaj tau noj. Peb Hmoob nyob pem toj roob ces peb Hmoob Nyab Laj ces ib txwm zoo li no xwb na. Nyob nws haum xwb. Txhob plaub dhau ces saum ob tshob dej rau ces zoo yuav lawm. Yuav tau ua teb li no na. Peb tuaj ua teb li no, daim teb no puag pem lawm. Ntxhab ntxhab kawg no. Sab nraum saum no los ntxhab ntxhab thiab.